Cendawan Perak. Okey, hari ni kita akan main warna-warni keliru challenge. So, let's go. Start. Sana. Kuning, hitam, purple, biru. Merah, hitam, hijau, biru, purple, coklat, kuning, hitam, purple, biru, merah, biru, purple, hitam, coklat, purple, merah, kuning. Okay, betul. Oranye, hijau, kuning, biru, merah. Oranye, hijau, kuning, biru, merah, oranye, hitam, biru, purple, merah, oranye, hijau, kuning, biru. Biru, hijau, oren, merah, purple, merah, hitam, coklat, biru, hijau, purple, hijau. Betul. Coklat, hijau, merah, biru, purple, hijau, kuning. Merah, hitam, hijau, biru, purple, merah, hitam, hijau, biru, purple, lampu, oranye, hijau, coklat, biru, hitam, merah. Coklat, hijau, merah, biru, ungu, hijau, kuning.